Niente, chi mi viene rappresso? Magari ca su col flabusso mi viene a insultare. E se mi piace che ci posso fare? Ma che tacchiava, lasciamo munizione andare che? Questa mano morta che era buttare, che non sono stato solo, aiuto. Modo, modo, fai finta che da lì che ci stai, lo Che sai. c'è donna? Vuoi dire che la curia mi soglio? Allora col flabusso da Dio. E modo, modo, state modo, tutti, tutti stessi siete. Ma che vuoi? Ma che fai? Sembra testa ando io ce l'hai. Stati fermo, che mi mungi. Stai attento che non sono fungi. Ma che vuoi? Ma così che mi vieni da presso perché? Figlio dimmi, figlio bello, o da ma, o vignadetro. Ma che dici, scemunito, tu non sai che sei il mio Dio. Leva di mano. Io ti voglio, tu sei mio, su t'acchiappo usai maricri. Ma che chiappa che avanti gente, Vieni va. qua, vieni qua, Leo, da mano. che t'acchiappo tutto papà. Leo, di chi mi Figlio tocca? bene, Niente, niente, figlio signore. bello, Ah, eh. mi fa Sono cuore, diventato russo. do spingiunetto, e modo che ti qui. Ma se impazzo, per davvero, Lo sai, sembra testa ce l'hai in e dovero. che ti vuoi fare? Che ci torni Eh? e se insisto, su non smammi sai che ti Che visti, mi visti, mi E capisci? suo figlio ti inchiappata. Ah, questo non la dire, eh? Ci ha fatta pensare a una. Avanti, catarchiato. Figlio dimmi, figlio fui, mi mungiavo, o centarui. Rughi, rughi, che io c'endarò io come? Scherziamo? State fermo, pare il memo come ti muovi. Che fammi buttare la mano. Avanti che stai hanno? Mi, Marta, ma chi hai? Ma che stavo passo? Scherziato. Pare un cavattazzo, ma... E sto figlio ti inchiappata, già m'ha fatta pensare a una. Avanti, che ci ha guadagnato, avanti. Figlio fui, Che peccato ormai. minchiavo, o centarui. Veramente tu fai scalare su 32. Avanti, permesso, permesso, che io la prossima scendo. Vieni, vieni, Permesso, guarda. signora, dove va se mezzo? Ma chi sto passare, signora, chi sto? Ma sta mancando qualche cosa, cara. Bussola, per cortesia, bussola! Come la spesa ma Au, au, non aveva la bussola, che io su portafoglio mi fottivo. Au, au! Le, permesso, se lo passava lì, mi fa che si passa? Au, destra, mi deve sta bussola! Ma che sta scappando, un portafoglio!